Komið sæl. Við í Árstíðadeild Bíkó leggjum mikla áherslu á það að vera með grill fyrir alla og bjóða eingöngu upp á bestu merkinu markanum. Nýjasta merkið okkar og það sem við erum eiginlega stoltastir af er Napoleon grillin. Þetta eru hágæðagrill. Þau eru útbúin alls konar tæknilegum möguleikum. Svo ertu hérna komið með algjöran í jung. Það er hlíðahella sem nær frá nulli upp í 980 gráður á 30 sekúndum. Þannig verið að hugsa nautakjötið þitt. Lokar því á þessari, færi það svo inn á. Við bjóðum líka grill frá Napoleon fyrir fagmennina. Síðan bjóðum við upp á grill sem eru númer 1 í Bandaríkjunum og heita Broil King. Broil King hafa ávallt verið mjög ofarlega í sölu í heiminum, fyrsta sæti í Bandaríkjunum. Þetta eru mjög tæknilega öflugrill, gerður gæðastáli og eru til í nokkuð mörgum gæðaflokkum. Og síðan erum við með eitt hérna á ódýrt á pallinn. Nú við kemdu þetta enginn hjá því sem vill vera í alvöru sölu að selja ekki Weberinn og við bjóðum upp á alla tegundir af Weber. Jafnframt þá bjóðum við upp mikið úrval af ferðagrillum eins og má sjá hérna og það bæði fyrir húsbílinn eða fyrir tjaldútileguna. Hjá Bíkó færðu gífulega mikið af varahlutum í grill og við eigum ekki bara varahluti í grill sem við höfum selt, við eigum líka varahluti í önnur grill og ástæðan einföld, við eigum það mikið af varahlutum. Auðvitað bjóðum við í Bíkó upp á mikið af aukahlutum fyrir grillið og til dæmis ætla ég að benda á þetta fallega nývasett frá Napoleon.